Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 18 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Australiar modot Rohingya refugee. CRPH or daiyot toiyari, Daw Aung San Suu Kyi zelottú nelaibór. Mog bagi ALP zulum, Aikkafor Rohingyar perecan. Borma Arkan State or perecan tuánor mukabela. Israelor toiyari, Iranor cóororé luksan goríbar kucíc. Mog bagi zalem military lara hámla, Cópru cóoror perecan. BNP daiyot toiyari, decór razar bút goríbar báfa sinta. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese or hókumotor noiya High Commissioner Bangladecor modde diya giyé dé Mrs Susan edde Bangladecor toitta hókumotor zimmadar Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modde Myanmar Arkan State ottún zulum hái Bangladec Cox's Bazar camp ot asé dé héndilla Rohingya ókkoloré US dollar muúmikká aró 9 millionor uore foijjonto modot gorí zaibou buliyó Australiar noiya High Commissioner torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Arkan State ottún genocide háiyena aiccé dé héndilla Rohingya ókkoloré nizor decór right edde azadi edde cánti fa dé héndilla torika loiyóna wafes donor modde Australia hámica Bangladecor side or torfóttun modot gorí zaibou dé híyanor fúañtina Bangladec edde Australia loi muúmikká bizaré barái zaibálla ham horos goríbar asé buliyó noiya High Commissioner torfóttun elan goijjé. Rohingyar mabularé hámica modot gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé Australiar report. Myanmar NUG, CRPH edde héndilla dazenor uore foijjonto dai miliyóna Federal Democracy edde Federal Parliament or dai miliyóna NLD r State Council or Daw Aung San Suu Kyi edde híbar sáñti ziyólor modde bon gorí raikké dé híinoré zoldi eri di zaibálla buli CRPH edde héndilla Federal Parliament or dai torfóttun muúmikká zoldi eri dibálla buli Military Council or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina ar híbaré ziyólottún eri dibálla buli lagatar modde mili kucíc gorí zaibou buliyó CRPH edde Federal Democracy r kanunor parliament or daiye elan goijjé. Héndilla Military Council edde NUG r PDF edde hátiyar dóijjé dé daiyor lorair dormiyanor modde military side or torfóttun 17 uore foijjonto moot óiye buliyó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina dazenor uore foijjonto daiye mili Daw Aung San Suu Kyi re 80 bosóror din furaiyé dé hálotor uore híbar gar aramiyotor hálot becá-becí hóraf ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé CRPH report. Myanmar Arkan State Sittwe Aikkafor modde zibá Mog bagi dai ALP Arkan Liberation Party zibá zalem Military Council loi sáñt diyóna Sittwe modde asé dé Rohingya edde Rakhine edde oinno koum ókkoloré becá-becí zulum gorí aiyér buliyó Sittwe r bútottún Arkan Times or modde report goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla Sittwe r elaka modde fara ókkol edde town ókkolor modde héndilla gór ókkolor modde manúic no táke dé zobin gór ókkol híinoré báñgi suri besina besa kina gorí ALP Mog bagi daiye besa kina gorí hái féler dé híyanor fúañti Sittwe elaka modde asé dé Rohingya ókkolottún hána fina loi, biyaram loi, táka loi, nizor farattún loriyóna tákonot becá-becí muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Ar side or torfóttun Rohingya ókkoloré bola zuri Military Council or torfóttun hátiyar dórai zulum goráibálla héndilla Rakhine edde Rohingyar bútore naforot foida óibolla héndilla ham ókkol gorédde híba modde ALP yó sáñt der buliyó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Bangladec, India, Kapli doriya saidor modde gura mikká tuán uggúa fakká de hálot loiyóne Bangladec edde Myanmar Arakan State or modde tuán íbaye hámla gorí zait fare buliyó mousumor abahawar daittor hottún húciyari diyé dé yíanor fúañtera. Aiyédde Junor 22 taríkor modé Arkan State edde Bangladecór area sáidor modé tuán íbaye hámla gorí zaibou dé héndilla hálot loiyóna, héndilla Arkan State or sáidor modé becá-becí zor edde bijili edde héndilla tháçal ókkol marit fare dé yíanolla bulina Bangladec edde Arkan State or modé asé dé manúic ókkolottún húciyar tákibolla dé híba hon thaimot hottúnor modé hámla gorí za aijjó sáf gorí zana nozaleyó Junor 22 taríkor modé hámla gorí fare dé yíanolla bulina atarafot murafera faro héndat héndilla manúic ókkolore húciyar tákibolla dé héndilla becá-becí faní ókkol uçít fare buliyó hoiyé. Yían óiye dé mousumor abahawar riport. Iran edde Israelor bútore larar hálot becá-becí hóraf ói aiyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu edde Amerikar President Donald Trump ottur hottún Iranor razdán Tehranor modé asé dé decóitta manúic ókkolore zoldi cóorottú neli zaibolla hókum goijjé dé yíanor fúañtiyóna Iranor decóitta ókkol zaibolla becá-becí toiyarit loileyó zaga rasta jamonor zoriya manúic becá-becí tokolifor hálotor modé asé buliyó hoiyé. Israelor hókumotor hottún aziya dinor modé yó hámla goijjé dé íbar modé Iranor military chief or commander ekzon mara giyé buliyó Israelor hottún elan goijjé. Ehónor thaimor modé Israel edde Iran loi larái soler dé íbar modé muúmikká Amerika yó Israelor fúañti cámil óina larái gorí zaibou dé héndilla Israelor hottúno elan goijjé. Muúmikká héndilla larái bon goríbolla razi robbot noór Israele muúmikká Iranoré hámla gorí becá-becí luksán foóñsaibolla toiyarit lodde yían ekkán Iranor decóittalla ekkán perecanir hóbor buliyó hoiyé. Yían óiye dé Israelor riport. Myanmar Arakan State Copru hóde zaga yíanor modé zalem military council otte Mogor jail loiyóna larái becá-becí bari aiyé dé yíanor fúañti héndilla military council ottur hottún háwai jaáñs edde héndilla fanir laine becá-becí military ókkol fara loiyóna héndilla Mog bagi dhair uore hámla ókkol gorédde yíanot becá-becí luksánor hálotor modé mukabela gorá forer. Ar sáidottor hottún Mog hátiyar dúijjore dhaiyó becá-becí héndilla fanir jaáñs nebi ókkolore dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorédde yían zana giyé. Copru hóde cóor yíanor modé héndilla ziín Mogor fulic military ókkolor family baade héndilla Borma koumor fulic military family ókkolore héndilla murat edde doriyar nebi modé loi zaiyóna rari raikké dé yíanor fúañtiyóna Copru hóde zaga yíanot becá-becí laráir hálot tezir sáñte bari aiyé dé yíanor modé Rohingya edde oinno koum ókkololla jan bason bicí muckil ógiyoi. Héndilla becá-becí military ókkol din bodin anédde héndilla asé buliyó hoiyé. Hon thaimot hottúnor modé larái becá-becí bari za yían decóitte ókkol sintar modé asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Bangladecór razdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore aiyédde noiya bosór 2026 Ramadanor age héndilla siyasi dhai beggín loi miliyóna decór razar Februarir modé Prime Ministeror bút gorí zaibolla toiyarit loiyé dé mabela yíanoré muúmikká hon torika loi hól gorí maincór nam geram loibou yíanor uore BNP, Bangladesh Nationalist Standing Committee-r partir zimmadar Amir Chowdhury te héndilla Mister Salahuddinottor hottún elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna héndilla February mazé mazé thaimor modé decór razar bút gorí zaibolla toiyarit loiyé dé mabela yíanoré cántir torof hól goríbolla dé héndilla BNP-r toitta zimmadar Mister Tarek Rahman edde héndilla Chief Advisor toitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunus loiyóna héndilla Februarir modé decór razar bút gorí zaibolla duní dhaittor hottún razi robbot óiye dé yíanor fúañtiyóna muúmikká honó ferecani nosolé dé héndilla torika loi azazir torof, dimokrasir torof bút di faribólla duní dhaiye razi robbot óiye buliyó hoiyé. Héndilla aró siyasi dhai ókkol asé dé hítarattú yó mili hól gorí zaibolla aros. Yían óiye dé BNP-r riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.